Shalom menyadi dalam Kristus Tuhan merekatka kitai semua. Awakka pengelantang kitai semina ba Jesus siku aja. Awakka pengelantang kitai semina ba jaku Tuhan aja. Awakka pengelantang kitai semina bisi ba dalam siku orang aja. Sapa nama iya? Tuhan Jesus Kristus kitai. Awakka pengelantang kitai dalam penusah ditemu orang bukai. Awakka pemaik Tuhan ti dikembuan nuan ditemu orang bukai. Laban nya utai keka Tuhan. Menyadi dalam Kristus, awakka kitai enda nyadi Kristian ti belalai. Enti tua nyadi Kristian ti belalai, reti nya Enti nya enggi nuan, enggi nuan lah. Tang enti nya enggi aku, enggi aku lah. Nuan nuan lah, aku aku lah. Nyadi dia kitai nadai nadai kaul enggau pangan diri. Amen mereti kitai. Awak ke pemanah Tuhan dikembuan nuan diatu ti udah diberi Tuhan ngagai nuan, pemanah Tuhan empu sumber pemanah uhh pemaik ngemai pemaik. Bisi di dalam nuan enggau aku. Enda semua orang nerima nya menyadi dalam Kristus. Tang Tuhan freely meri tua nya enggau pemutus runding tua empu. Amen. Nyadi awak ke penusah kitai awak ke penusah nya tadi enda ulih nguyat pengelantang kitai ti diberi Tuhan Jesus ngagai nuan enggau aku. Nya alai, penemu nuan enggau penemu aku enda tau enda sebaka laban Tuhan Jesus kitai nya orang ti sama aja. Dulu diatu enggau belama iya sama aja. Awakka runding nuan enggau aku sama enggau Tuhan Jesus kitai. Pengelantang dalam penusah. Menyadi dalam Kristus, kitai selalu nyembah enggau muji Tuhan maya Tuhan merekatka kitai. Haleluya ku kitai. Aku bulih gaji ti tinggi. Haleluya ku kitai. Aku bulih kereja ti baru. Haleluya ku kitai. Aku bulih anak. Aku bulih bini. Aku bulih rumah. Aku bulih kereta. Haleluya puji Tuhan. Laban kitai rindu semina ka nerima aja berekat ari Tuhan. Bah bekeni gaya menyadi dalam Kristus. Bekeni gaya kitai nyaut kangau Tuhan. Tua diberkati enggau tua nerima kangau Tuhan enda sama. Tua diberkati reti nya tua diberi. Tua nyaut kangau reti nya tua tua ngereja ke pengawa Tuhan. Tua ngkasak reti iya, ngkasak tua, angkat tua kereja ke pengawa Tuhan. Enda sama reti iya. Tang iya ke diatu menyadi dalam Kristus kita ulih merati ke iya iya ke percaya tu kita ngumbai iya tadi Kristian rindu nerima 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 aja aja aja. Ti baka kitai makai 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 aja tang kati enti kitai enda bira deh sakit kitai betul enda nyalah baka tu nerima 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 aja. Nama enti Tuhan udah memberkati tua tua patut memberkati orang mega ngambi nuan enggau aku nyadi saluran iya saluran berkat. Amen. Enti kitai meratika ba Matthew bab enam ayat ke 21. Ko iya madah ditu, laban dia alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Penting. Ati nuan penting, chukup penting. Ditu iya lebih ngagai utai keka kitai. Enti utai keka tua Jesus, tentu pengaya tua ba Jesus. Amen. Iya madah ditu. Laban dia meh alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Dini nu ati nuan, ditu ku kitai. Bah dini nu engkah deh, ditu ku kitai. Tang iya ke bendar iya amat. Pengaya nuan nya nunjuk ka ati nuan. Munyi ku aku tadi, enti pengaya nuan nya. Semina Jesus meh pengaya aku. Jesus meh ke seput aku. Jesus meh penegal aku. Jesus meh mata ai ti idup. Jesus meh kuasa aku. Enti tua ngaku-ngaku iya baka nya menyadi dalam Kristus, endang sigi ari pemeri Roh Kudus empu lalu tua nerima menyadi dalam Kristus nya meh dia meh ati kitai. Lalu tua sigi enda ulih menduakan iya. Reti nya tua enda ulih bechiping ati. Nuan bechiping ati reti nya nuan bechiping pengaya. Nama reti nya? Reti bechiping kitai udah nemu bechiping tu utai enda betul. Bula dia bechiping tu bebagi ati kingat dalam Tuhan enti nuan bebagi ati nya siti dosa. Bechiping reti iya bebagi ati. Amen. Lebuh dini nu pengaya nuan salah engkah, ati nuan pan salah engkah. Bereti kitai dia kitai lalu bechiping. Bechiping pengaya reti iya bechiping ati. Amen. Pengaya ti kitai mereti ke iya kitai ulih meri orang nya. Kitai ulih nutup mata iya. Anang madah ngagai nyin aku meri gaji nuan tinggi agi. Aku meri itu baru agi. Aku meri nya. Nyadi dia tua bechiping. Dia tua ni ku tua aja laban tua madah nya duit tua ku kitai. Sama enggau ati. Amen. Nya alai nuan enda tau enda nemu pengelantang semina bisi ba Jesus aja. Pengelantang ti bendar. Nya mih ditu madah pengelantang dalam penusah. Dalam penusah dia pengelantang tua bisi iya nya sapa? Jesus Kristus. Anang kitai baka anak mit bebelama minta disapi disapi 15 taun ba gereja, 20 taun ba gereja minta disapi disapi belama. Nama reti ku aku? Kitai enda ulih nerima jaku Tuhan bekenya aja. Tuhan udah nego tua, Tuhan udah nya, Tuhan udah tu. Betul tua ngirup susu, au ngai enda sapi-sapi orang dulu. Bisi maya nya tadi udah udah diletak ke maya nya kitai udah besai, umur tua udah sekian, tua enda tau nak kereja reti. Reti iya tua enda tau nak ngereja ke pengawa Tuhan. Tua enda ulih makai bubur aja. Kitai kitai mesti ka makai dagin kitai. Lebuh kitai makai dagin nya kitai mayuh tai kelaban kitai dia. Amen. Mayuh tai kelaban kitai ti kitai makai dagin. Nemu kita nama reti tu ku aku. Nya alai menyadi dalam Kristus kingat titih ke Jesus anang kakang ati anang suam kuku anang bechiping. Aku selalu nyebut pedis enda tat ke aja. Nya alai ku selalu nyebut tegap dalam pengarap. Enti pengelantang kitai semina dalam penyenang aja di luar Tuhan, nya ukai pengelantang ti bendar. Pengelantang nya diberi dunya. Pengelantang nuan semina bisi ba dunya aja. Nuan senang idup ba dunya tu. Kitai ngiga uhh ngiga utai siti nya tauka pengawa nya ngasuh tua senang. Ngelui ari pemeri Tuhan, ngelui ari nyaut kangau Tuhan. Nyadi nya tua gaga ngembuan utai ba dunya. Kingat barang sapa sayau ke dunya, sayau ke utai ke bisi ba dunya tauka utai bukai pengasih apai nadai ba dalam iya. Iya udah bechiping aaa bechiping ati. Ati iya udah ba ditu. Tuhan gaga nemu dua udah salah. Sitan nyerang tua tetap alah. Amen. Pengelantang ti diberi dunya enda sama pengelantang ti diberi Jesus. Pengelantang ti diberi Jesus dipeda digaga kitai. Baka ke merinsa, baka kitai idup diatu, kitai nitih utai ku Tuhan. Tu ku Tuhan, nya utai ku Tuhan, tua nyu semina ngereja ngereja nya tua enda merening ke belakang udah nya tua berhasil berhasil Tuhan campur tangan semua nama enta deh neh. Ukai reti nya nuan terus kaya. Enda. Mayuh orang diguna Tuhan dalam Bup Kudus Old Old Testament kini, New Testament kini orang nya kaya dalam Jesus. Tang dipeda orang baka orang seranta iya ba dunya. Nadai rega peda dunya. Tang ba dalam Jesus, ba dalam jaku Tuhan, orang baka nya nerima utai ke disemaya Tuhan. Menyadi dalam Kristus. Semua kitai nemu pengelantang ti bendar iya pansut ari Tuhan. Tang pengelantang ti diberi dunya enda lama aja. Pengelantang ti diberi Sitan enda lama aja. Nadai ti bukai kitai nemu sida semina ngerusak, sida semina enchuri enggau sida uhh semina munuh nadai utai bukai. Pengelantang ti diberi sida iya enda lama aja. Nyadi kitai ka pengelantang ti meruan belama iya. Terima meh Jesus Kristus. John bab 14 ayat 15. Nuan ngasi ka aku. Nuan nitih ke jako aku. Nuan sayau ka aku. Nuan ngasi ke jako aku. Pengelantang kitai iya nya Jesus empu. Reti nya enda tau enda di dalam jako Tuhan. Pemeri Tuhan enda sebaka enggau pemeri dunya. Pengelantang tua enda tau enda di dalam Tuhan. Reti nya tua enda tau enda bejalai bersama enggau Roh Kudus. Amen. Nya disebut Immanuel, Tuhan besereta kita. Nuan enggau aku enda tau enda mansang, anang ngetu. Pengawa Tuhan enda ulih disukat, enda ulih diperatika pia aja enggau umur nuan. Lebuh aku udah negu ati nuan, nuan deka berubah. Enda ngira berapa umur nuan, tetap ngerejaka pengawa Tuhan. Ba mata Tuhan, umur nadai reti agi. Ti aku udah milih nuan, nuan enda tau enda angkat kerejaka pengawa aku. Ezekiel, aku udah ngasuh nuan madah ngagai orang ti bedosa. Tang lebuh nuan enda madah ngagai orang iya ke bedosa nya, ukum iya ti patut ngiya ditinggang ku ngagai nuan. Tang lebuh nuan madah ngagai iya, orang ti bedosa nya, ku Tuhan bejaku enggau Ezekiel, tang iya enda nesal ati. Ukum ti patut ngiya enda tau enda dilabuhka ngagai pengidup iya. Nuan selamat laban nuan udah ngerejaka pengawa aku. Menyadi dalam Kristus, pengawa Tuhan tu tauka kitai sharing selain ari tajuk aku iya nya pengelantang dalam penusah, kitai mereti kia kitai ukai merayu ngagai orang, oh tulung meh terima meh Tuhan, oh tulung meh anan enggau Tuhan, oh tulung meh Tuhan kami tu bekuasa aram kitai menyadi dalam Kristus. Nama tugas nuan? Madah. Titihka aja nama utai ke ka Tuhan, Tuhan deka ngereja ke iya. Nyadi ngagai orang bukai, awakka sida iya ngaga pemutus runding nyadi dalam Kristus. Awakka sida ngaga pemutus runding. Ka bekeni kati tua bekunsi bejaku kini ti sida iya enda ngaga pemutus runding. Tusah. Tang nya meh kebuah iya kitai enda tau enda besampi ke sida iya. Ngambi sida iya mereti nama utai ke ka Tuhan ba dalam pengidup sida iya. Amen. Nyadi reti ti dalam agi nyembah enggau muji iya ukai ketegal penusah enggau pengelantang tang ketegal Jesus endang patut nerima semua utai. Ketegal sapa? Ketegal Jesus ba pengidup kitai. Aku ngulang baru. Reti ti dalam agi lebuh kitai nunga penusah tang tua lantang ati. Penusah nya tetap bisi tang tua tetap lantang ati. Laban pengelantang tua bisi ba Tuhan. Nyadi reti ti dalam agi nyembah enggau muji iya ukai ketegal penusah enggau pengelantang iya ke diterima tua. Tang tua muji iya. Ketegal Jesus endang patut nerima semua utai. Endang patut. Tua nyembah ngemuji Tuhan tu nang sigi tua patut. Tua nyembah ngemuji Tuhan tu ukai uhh nama nya baka ngena takat ngena syarat enti aku enda tusah enda aku tu nyembah Tuhan. Aku kaya kapa aku nyembah Tuhan. Kaya tua enda nyembah Tuhan. Tua dalam penusah baru tua nyembah Tuhan. Nama reti tu ku aku? Reti utai ku aku tu iya nya kitai nyembah Tuhan enggau enggau keadaan. Enti keadaan nya pedih baru tua oh Tuhan kami ka tu kami ka nya tulung kami. Enti keadaan nya manah tadi nya meh enda. Eh sembayang hari minggu oh aku ka rilik lah. Kemari baru dah terima ka rilik ku kitai. Yo penusah datai churi orang kiba kanan utai rumah kerja kurang semua utai churi kurang kereta nadai temu agi. Oh Tuhan nya baru kitai Tuhan. Reti nya kitai bepangai ba keadaan nyembah enggau muji Tuhan. Sama nama utai ku aku tu tadi lebuh tu dalam penusah aja tu nyembah Tuhan. Betul ke enda? Enti baka nya tua empai entu nemu tauka empai entu ngelala Tuhan amat. Biasa iya kitai dalam penusah begiga ke Tuhan. Tang iya ke amat iya nuan tusah ka nuan enda ka nuan bulih penyakit ka pegila lusa nuan mati ukai enda Tuhan ti ngenggam semengat kitai. Ukai enda Roh Kudus ti nyadi keseput nuan enggau keseput aku ti ngidup ke nuan enggau ngidup ke aku. Ukai enda Roh Kudus tadi bah nama tu tusah ati deh. Dalam Tuhan penakut nadai agi. Mati dua tanam. Aku selalu nyebut nya mati dua tanam dia. Kenya reti iya. Anang benganyak kitai. Kenya nya tak dia kurang dia meh. Pedis nak tat ke. Kenya reti iya tadi. Amen. Kitai mereti kau Paul enggau Silas. Kitai mereti ke Paul enggau Silas kena jil ketegal nama ngereja ke pengawa Tuhan. Ketegal inu siko nya nemu nujum. Au nemu bekeni gaya utai deka nyadi. Iya diasuh orang lalu bisi orang nyaga indu nya. Tang indu nya udah dipengaruh oleh nama nya udah dipengaruh oleh uhh kuasa tauka roh ti jai. Iya nemu nujum. Nyadi ke bisnes reti iya. Roh kudus nemu roh kudus. Ku iya madah laban Paul ditu iya ulih ngasai ke utai nya enda betul. Mereti kitai. Lebuh had nama nya hadirat kehadiran Tuhan. Au. Kitai ulih ngasai ke utai nya lain-lain. Enda pia eh. Selalu kitai disampi ku orang nama aku berasai lain, nama aku berasai nyamai semua. Aku ulih ngasai ke uhh Tuhan bisi enggau kitai. Hadirat iya, kehadiran iya bisi asai ke bisi enggau aku ditu semua ku kitai nya. Ba nyu disebut asai nya enda enda ulih di enda ulih di dijelaskan enda ulih dipadahka enggau nyemetak asai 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 ku kitai. Tang utai nya amat dia ke nya reti iya tadi. Nyadi inu tu ngembuan au iya udah dipengaruh roh, roh ti jai. Iya lalu nemu roh jai tu nemu. Nuan ngembuan roh Tuhan ka? Nuan nitihka roh Tuhan ke enda? Reti nya nuan nitihka Jesus ke enda? Tu meh anak Allah Taala ti pemadu tinggi ngaku roh ti jai, ngaku Paul nya nang sigi orang mesti nya. Kitai nemu pengawa Paul tu bekeni sebedau Tuhan ngena iya. Udah nya tadi Paul lalu madah ngena jaku nama nya ngena jaku lalu ngena nama Tuhan Jesus kitai dalam nama Jesus ku iya aku muru nuan ku iya pansut ku iya pansut roh ti jai nya nyadi indu nya tadi alu enda ulih nujum agi aaa start ari nya meh seduai iya disipat diperinsa tepok ke dalam jil duai ketegal roh kudus berkuasa. Ba Paul. Amen. Ketegal iya bekuasa ba Paul. Indu nya tadi udah dipengaruh ulih roh ti jai. Amen. Reti nya diikat di baruh kuasa aku reti iya tadi. Enti prinsip iya iya ke betul amat dia kuasa sitan dia meh sitan. Mereti kitai. Anya reti iya amat. Iya ke dalam amat. Udah nya tadi kitai nemu iya enda ulih nujum. Iya enda ulih uhh ngereja ke pengawa aji agi. Start ari nya meh seduai kena jail lalu seduai kena perinsa. Duai lalu ditepu ke dingkah ke ba tempat ti dalam amat. Sil ko kitai tauka jil tempat-tempat ti dalam amat. Endang sigi khas orang iya ke orang-orang iya ke betul-betul enda tau dak dijaga. Ke nya reti iya tadi. Betul-betul enda tau dak dipeda. Bahaya ko sida iya. Amen. Nyadi kaki seduai iya dikanchin ke ngambi ne ulih bejalai. Seduai iya au enti kitai meratika ba ditu sida iya nganchin kaki seduai iya ngena kanchin kayu kanchin pia ngambi tu enda ulih enda ulih nyingkang amat. Reti nya tu enda ulih bejalai enda deh dilimit orang uhh pergerakan kitai. Tang dia dalam penusah Paul enggau Silas besampi sereta belagu. Dalam penusah nya meh tajuk kitai pengelantang dalam penusah. Enti penusah nunga nuan oh pengelantang nuan nadai agi uhh nemu-nemu meh menyadi dalam Kristus. Ni buah ku panjai bejaku sentang nya bisi utai enda betul nya. Pengelantang ti iya ke bendar iya man enda ulih didambi sapa-sapa. Ari Tuhan enti enda Tuhan meri pengelantang nya ngagai nuan. Mereti kitai. Kereja Rasul bab 16 ayat 25 datai ke 26. Baka aku madah tadi, dalam penusah seduai iya lantang ati ketegal ngereja ke pengawa Tuhan. Dalam penusah kira ba urung tengah malam, Paul seduai Silas besampi sereta belagu muji Allah Taala. Lalu orang jil ti bukai mendingka seduai iya. Tanah lalu ngenyit berenyang balat amat datai ke pugu rumah jil nya nyau bekusak. Semua pintu lalu tebuka tekala nya lalu rantai tebeleka ari semua orang jil. Kereja Rasul bab 16 ayat 25 datai ke 26. Dia kitai merati ke Paul enggau Silas enda ngira nyawa diri empu laban pengelantang seduai iya semina ba Jesus siko aja. Laban pengidup ti iya kaman udah dilalai ke ba Jesus. Pengidup Paul enggau Silas tu udah dilalai ke ba Jesus. Reti nya udah enggi Jesus, udah enggi Tuhan. Nama utai ke takut agi? Amen. Anang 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 nyebut Tan 16 agi. Tan 16 nyengai nyadi. Tu mesti ka menang nyerang kitai reti iya. Nya meh orang ti betul-betul dalam Tuhan enda ngira nama-nama agi. Nya meh dipeda mata kasar sida dunya tu baka orang ke bangka. Baka ku orang enda nemu utai beli ku kitai. Nadai pengering ku kitai. Alah bejaku ku kitai. Nya meh utai ke dipeda nama nya utai ke dipeda bala sida orang ke enda ngelala Tuhan. Haleluya menyadi dalam Kristus terima kasih. Padam lampu. Enti kitai merati ke baru enti kitai sanggup nitih ke Jesus, Jesus pan sanggup mega ngereja ke pengawa iya ba kitai. Sanggup nyadi dalam Kristus. Amen. Semua kitai nemu nya. Ti tu mereti ke ba Job bab 1 enggau bab 2. Kitai nemu maya nya malaikat bisi begempuru ba dalam tauka ba kawasan tauka ba tempat serega. Bisi enggau. Sitan nanya iya. Tuhan nanya iya dulu. Nama nuan bisi bisi meda anak aku Job ku iya. Hamba aku Job ti lurus enda nadai orang ulih sebaka enggau iya. Reti iya iya bisi iya special bisi special mimit. Dini enda iya baka nya ku Sitan. Nuan meri semua utai ngagai iya, dini enda iya ngasi. Okey. Enti nuan ngambi semua berekat-berekat iya ke udah diberi nuan ngagai iya, iya deka nganu nuan. Okey, silakan ku Tuhan. Anang nego tubuh iya aja. Udah nya kitai nemu anak Job mati magang. Kitai nemu semua utai tupi Job mati magang. Semua utai iya diambi magang dalam sekelip mata enti enti kitai meratika ba bup Job bab satu enggau dua nya. Job kena penyakit lalu bini iya nyumpah. Au nyumpah Tuhan bini Job tu tadi. Tang Job nemu nama utai deka disaut iya ngagai Tuhan. Tuhan bisi kuasa ngambi lalu Tuhan bisi kuasa meri. Ketegal pengelantang ti dikembuan Job, Job endang ngetanka diri empu ba mua Tuhan. Lalu ari nya tadi Tuhan merekat ke iya lebih agi ari biasa. Laban Tuhan kitai tu Tuhan ti penuh enggau tanggungjawab, penuh uhh enggau pemendar sumber kedamaian. Iya sigi endang pemendar iya. Enda ulih disema ke kitai Tuhan kitai tu. Amen. Nyadi pengelantang ti iya ke amat iya nya ngembuan Jesus dalam pengidup kitai. Nuan enggau aku enda tau enda meri masa ngagai Tuhan kitai. Kitai macha, kitai besampi, tua bisi uhh bisi tempat kediri empu dalam rumah tua. Endur kitai uhh nyada ke ati kitai endur kitai uhh besampi, kitai main gitar, kitai muji enggau nyembah Tuhan. Mesti ka bisi laban nama kebuah. Laban anak Tuhan tu, kitai tu orang ti pechaya enda ngira tempat enti udah muji enggau nyembah Tuhan. Terumah ulih kiba kanan ulih. Dini-dini endur aja. Amen. Sampi sebarang maya. Nyadi kitai ti orang ti pechaya enda tau nak aus ngagai jaku Tuhan. Amen. Enti nuan nak aus nuan nak besampi nak mereti ke jako iya reti iya nuan udah ditarit ulih dunya reti iya. Nyu enda betuai ke Tuhan agi reti iya kitai baka nya. Nyu kelalu mayuh info ba runding kitai info dunya reti kitai. Nya alai awak ke pengelantang nuan semina ba Jesus siko aja. Pengelantang dalam penusah. Ti nuan tusah ati, kingatka pengawa ti udah dikerejaka Tuhan ke nuan. Lebuh Sitan nyerang nuan, iya nyerang runding kitai, kingatka selalu pengawa ti udah digaga Tuhan ke nuan enggau ngagai aku mega. Iya udah mati ke kitai menyadi dalam Kristus. Suah kitai ninga, suah kitai nyebut. Dan lebuh nuan ngemendar ke utai tu amat, lebuh nuan nitih ke utai tu amat, lebuh nuan nekan diri empu amat amat, nuan deka meda pengawa ajih. Pengawa ajih. Nuan enda sebaka enggau orang bukai agi. Chara nuan bejaku, chara nuan bepikir, gaya nuan udah nyelai. Enda sama enggau orang bukai agi, mereti kitai. Ku besampi awakka kitai bela sama uhh ngembuan pengelantang ti meruan belama-lama iya ti diberi Jesus ngagai nuan enggau aku. Enda ngira dalam penusah. Penusah semina enda lama aja. Amen. Semina enda lama aja. Tang penusah tu tetap datai enda ulih diseliah. Tang tua bisi chara ngelaban iya. Amen. Bisi chara ngelaban iya. Nadai utai bukai. Semina Jesus aja. Nyadi dalam Kristus, Tuhan sayau ke nuan enggau aku. Mu baru kitai, Shalom. Tuhan memberkati kitai semua. Amen.